Nkosi yami. Jesus. Amen. Bese ngiyasho ukuthi uNkulunkulu useyinkosi empilweni yami. Uyinkosi Hallelujah. kakhulu kakhulu kakhulu. Jesus. Amen. Amen. Emoyeni ngiphilile, hayi umzimba wona. Yeah. Umama usithole ngiyaqalatsha, hayi umzimba sofuna ukuphumula. Ngibonile lokho ukuthi kuyiqiniso. Angisoli futhi angisoli next. Nje engifuna ukukusho ukuthi amen. La ufika lapha emathuneni lapha nasongcwaba. Ngizwa ngiba nenye injabulo nje. Ngiyajabula, ngijabula kakhulu. Hey, ngihamba ngiyeza ngiyinto zolala. Nkosi yami. Ngizolala. Umuzi wami. Amen. Amen. Kungakho lokhu kwenza kahle, uNkulunkulu wenza konke kahle. Ukuze uyothola indawo. Ish. uNkulunkulu akubusise bangcwele. Ngiyabonga, ngijabule kakhulu uzohlanganyela nani namhlanje. Nkosi yami. Ngizolalela izwi leNkosi. Hallelujah. Amen. Amen. Amen, bazalwane. Amen. Ngiyabingelela ukubonga phambi kwenu ugogo owazalwa la. Amen. Ngoba Amen. ikade nami ngifuna ukuzala ngemuva, kodwa ngathola umusa uJehova. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Esikhathini samanje angikho kule ndawo, abamaziyo bayangazi ukuthi bengiyindoda. Amen. Ngisindisiwe sengimdala, kodwa angisoli. Amen. Angisoli ukuthi ngisindiswe ngimdala, ngoba ngisazimisele ukugijima leyo, ngisazimisele futhi ukuthi ibe naleyo mfihlakalo ekhona ngaphakathi kwami, naloko kusaba uNkulunkulu kube khona ngaphakathi kwami, ingakuphakamiseli phezulu, kodwa kube khona ekujuleni. Kufanele iqale ibandla, bazalwane, libiyele lento eyilo eyenza itswele ani, ngoba konakalayo luyaphelipha itswele. Manje nami nginjalo, bazalwane, ngizimisele ukuthi ngihlale kuNkulunkulu. Amazwi ahlele enhliziyweni yami, Amahubo 27 verse 4, lathi munye engikhulekile, Nkosi yami. munye, cele nje ukuhlala endlini yakhe, ngihlale ethempelini lakhe, ngibukele kuhle bethempeli. Nami ngizimisele ukuthi uNkulunkulu angihole endaweni engiphila kuyona, endaweni eseKwaNdebele, phakathi kweKwarha neVerulam, eHermansburg, la sengiphila khona manje. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngizalelwe la ekhaya, ngakhula la ekhaya, sengikhula kakhulu manje, lalela futhi sengimdala. Kusukela ngiyabona ukuthi sathi ngisafuna, sengafika lela ngifika khona, ngakhulela khona. Ngiyabonga bazalwane, ngifika ekhaya la ibaba yami yasala khona. Amen. Ekuseni namhlanje ngithanda ukubingelela abantwana benkosi ngegama likaJesu. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, nami ngelinye ilanga wayesiza impilo yami. uNkulunkulu uthula umphefumulo wami uyajula, bazalwane. uNkulunkulu uthula sibusise ngemisebenzi ayenze kule ndawo. uNkulunkulu uthula sibusise. Ngiyakhumbula ukuthi ngangibona emhlabeni womfana ngedukile, kumnyama. Haleluya! But uNkulunkulu wayivusa impilo yakho. uNkulunkulu wami anibusise, wangakhela yona. uNkulunkulu uthula sibusise. Yingakho umphefumulo wami uhlezi ulangazelela ukumbona uNkulunkulu. Kunemunye umhlabelelo ngingawuhlabelela, benza i-recording ethize ngo-2005, lithi iculo lakhona. Angifuni ukuhamba nami, awufuni ukuhamba nami. Siwele iJordani singene eKhenana, awufuni ukuhamba. Manje kunosibali sami, indoda kadadewethu, wangisonga wathi, "Sibani, musuhlabelela kanje." UNkulunkulu thina sibusise. Ngichaza ukuthi, bazalwane, enhliziyweni yami ngiyamthanda lo Nkulunkulu, wenze lukhulu empilweni yami. Izulu ngilibona lapho uzayo, haleluya. Ukushiya lo mhlaba ngikuboni kude, ngikubona lapho uzayo. uNkulunkulu ukuthula sibusise. Manje ngibonga ukuthi uNkulunkulu empilweni yami angenelele empilweni yami. Yazi, ezinye izinto abantu abazi-understand. It might happen nomunye wekhona ukukholwa nalensindiso angayiqondi, angayi-understand, amangale ukuthi inkinga abantu bathini, bakhuluma ngani laba. uNkulunkulu ukuthula sibusise. Nganginjalo nawo, uNkulunkulu wethu abe nathi, but wangisiza uNkulunkulu, ngayibona lento ukuthi yonke umuntu akayena owakhe, kakhulu kakhulu nje umuntu akayena owakhe. Ngiye ngisho kubazalwane ngithi, ngiyabona nje le kunomntwana obegida la, angazi abazalwane bambonile na. Uyakujabulela lokho. uNkulunkulu ukuthula sibusise, but into eziningi akazazi. Esekhulile, uma ungamtshela ukuthi bekenza lokhu nalokhu, uyomangala naye, akazazi. uNkulunkulu ukuthula sibusise. Thina singabantu asizazi until size sikhule, ukhona ukuhlukanisa, then that uzokhona ukuzazi. uNkulunkulu ukuthula sibusise. Kanti futhi nezwi likaNkulunkulu, uma kwafika lona empilweni yomuntu, uqala ukuzazi, azibone, abone ukuthi, oh, mina mos angifanelwanga yilokhu. Haleluya. Zikhona izinto bezenza abantu, athi yena akufanelwanga yilokhu nalokhu, because umxabanisa noNkulunkulu. So ngiyambonga uNkulunkulu kafushane, bazalwane, ukuthi ngisekhona. Ngikhohle nje ukusho ukuthi ngingowakwaShongwe kwabangangazi. U-Elfas igama lami, ngihlala lapha komunye umuzi omncane nje okuthiwa i-Pine Ridge. Abanye abantu baye bangayawazi nayo khona la ukuthi i-Pine Ridge konje ingakuphi. Siyezwa kuthiwa kune-Pine Ridge, but ngihlala lapho, bazalwane. That's why ngingathi ngesikhathi ukubonakala phakathi kwenu, but ngiyamthanda owadala izulu nomhlaba lo. Inhliziyo yami ingitshela ukuthi ngelinye ilanga ngiyophelela kuwo. uNkulunkulu uthula sibusise. That's why uyangibiza ukuthi dede kulezi zinto ezikhona kulo mhlaba, ngoba ziyabambezela. uNkulunkulu uthula sibusise, abe nanenkosi, inkosi.